na isayang kat ti libre nga anti-rabies vaccination para kadigiti taraken nga aso ken pusa iti sango ti Barangay Hall ti San Lorenzo, Lawag City. Dito'y abinakunan dagiti panakabagi ti City Veterinary iti taraken nga agtawen iti talubulan ken natataengan tapno sa lakniban iti rabies. Sigun ken ni Barangay Captain Manny Morales ti Barangay 1 San Lorenzo, mamindway ti makatawen a may sayangkat daytoy a kampanya tapno may sigurado ti kinatalged dagiti umili ken dagiti tarakenda. Actually, coordination dito iti city government ken digiti barangay. Dito barangay mi ket no Jack Mariro ket twice a year. So iti barangay mi idimun una tinubrami di ket nagsurusur kami ti kada sitio, but now ada dito may isang satellite station latan nga pagkailiswatan dito isong aduda dagiti umay nga kabarangayan tayo nga manggundgundaway dito. Iti panagturong ti news team, 7 ket 4 ataraken ti nabakunaanin. Inlawlawag pa ni Doktora Samantha Licodine, asaan apudno ti espekulasyon analis tulaing agwaras ti rabies, bayat ti nabara a panawen. Kunana ang mabaling agwaras ti sakit iti anyaman nga oras, no saan mabakunaan dagiti taraken. Not necessarily true, kasi sa records po ng Provincial Vet Office parang mas tumataas ang cases towards the rainy season. So, reminder, endemic na sa Pilipinas ang rabies, so nandito na sa bansa natin, and hindi ito nawawala hanggat merong infected animal. So, pasa-pasa lang yan. So, mahalaga talaga na nagpapabakuna tayo ng alaga natin. Inayon na pay no kasano ti panangaywan kadagiti taraken itaan na bara nga panawen, gaputan na laka ang makaala dagitoy kadagiti sakit akas iti heat stroke. Imbatad ni Kapitan Morales kadagiti umili, agundawayan dadaytoy libre a serbisyo tapno natalged ti komunidad manipud iti rabies. Mutaymet kadagiti kabarangayan and dagiti so amin nagbuybuyang nga agay iti linteg nga aso mo itali mo program. So dapat suruten gidya ken masapul nga dagiti aso tayo ken pusa oray ibaga tayong makikita tayong handamang mangan iti rugit hang walang handang agkaywarat kalsada nga masapulat nga patudukan tayo iti kontra rabies tapno iti kasagit protektado tayo iti pamilya tayo ken dagiti adda iti lawlaw ken iwasan nga bulusan dagiti tapno iti kasagit handa makaperwisyo especially kadagiti magmagna ken dagiti addaan iti lugar. May inaig iti daytoy ket agtuloy iti panangipetungpal iti lokal a gobyerno iti kampanya kontra iti rabies. Kadwak ni CJ Maximo para ti IFM News, intern reporter Rafa Taris Fontanilla, Tatak IFM.